Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ leh ngaˬ hui g'a kaˇ k'ai tuˬ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meh cawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh te k'ai ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi awˬ hk'e, Liꞈ hpu heˆ awˬ peuˬ ve chaw ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Laˇ hoꞈ liꞈ shiˍ peuˬ ve, Liꞈ hpu g'aw puiˉ ve chaw awˬ pon ceh tiˉ maˇ heˆ awˬ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le kanˉ chi htaꞈ te tuˬ, G'uiˬsha Liꞈ hpu awˬ hk'aw kaꞈ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 9 awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ teˇ taw ngaˬ hui g'aw ve awˬ hk'aw teˇ geh na k'ai sheˍ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ taˍ peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu yeˇ taw lehˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve paw hkuˇ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma mvuhˇmiˬ ve daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ, g'a te cawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ le, yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ ceˇ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ to ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ ma daꞈ ve nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha yawˇ hk'aˬ ma daꞈ ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ ve kanˉ chi awˬ vuiˬ chi awˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ chehˇ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Liꞈ hpu Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 6, ka naˉ 15 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te hpehꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ pa taw, gu taˍ ve teˇ ceuˬ hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ la leh G'uiˬsha ve yaˇ hpehꞈ la tuˬ, ngaˬ hui awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ ceuˬ ca te leh cawˇ daꞈ maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ suh leh teꞈ tu la ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ cuˇ leh maˍ piˇ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ tuˬ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ cawˇ daꞈ la tuˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ chi aˬ htoꞈ ma te k'oˆ le, Liꞈ hpu hk'aw tcuh yaˇ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ ve hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuhˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh na g'a ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi lehˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ miˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve hk'e, yawˇ hui htawˇ kaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ na g'a leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi htaꞈ nyi ma hpfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na nyi-a. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi ve Laˇ huˍ miˬ lehˬ, Yeˍsuˆ ve bon kanˉ chi htaꞈ tawˍ jaˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ peˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi awˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ k'o awˬ hk'e, awˬ leh meuˇ yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shiˍ k'ai leh awˬ leh meuˇ k'o hpiˇ yaꞈ awˬ caˍ ve k'oˆ leh laiˉ ceuˬ kaꞈ k'oˆ heˍ ve yoˬ. Teˇ kaꞈ kaꞈ k'o tawˍ g'a k'o tawˍ, teˇ kaꞈ kaꞈ k'o htawnˍ hk'aw hpeh keu cawˇ hpeh keu, nyiˇ cawˇ k'o nyiˇ te leh laiˉ ceuˬ ve fawˉ mehˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ chi teˇ hpaˍ taꞈ iˉ maˇ chehˇ lawˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ a miˇ tawˇ piˇ ve hk'e, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le ha lehˬ bon hkawˇ g'a kaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yonˍ ve chaw iˉ kaˆ tuˬ piˇ tehꞈ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a ve hk'e, yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ kaˬ le ca maˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ awˬ lawn te ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yawˇ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na nyi-a veuˬ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ tuˬ ve chi awˬ, yawˇ awˬ to Hkriꞈ yaˇ te ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ hk'e ceh teˇ le, awˬ hk'awꞈ teˇ sheˍ le. Hk'e k'o, awˬ suhˍ shaˍ ve awˬ to a shawˍ tehˆ leh k'o, yaˇ ehˉ sheˍ ve naˇ yaꞈ k'aw ceh teˇ juˇ puiˉ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ha lehˬ bon hkawˇ chi a yiˇ te leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, nawˬ awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'aˆ hk'aw maˍ paˍ bon yaˇ cawˬ maˇ le teˇ hkui lehˬ, Suh hk'e tcuhˉ tcuhˉ hk'e te shaˍ ve hk'e awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve lehˬ, cawˬ ve ngaˇ g'aˇ hk'awꞈ g'aˇ, ngaˇ g'aˇ hk'awꞈ g'aˇ cawˬ. Hk'e k'o, bon yaˇ hk'a peu-eˬ law k'o cawˬ maˇ naˉ le. Cawˬ maˇ-oˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui g'a kaˇ ve k'o, ha lehˬ bon hkawˇ ca tawˆ maˍ yaˇ ve k'oˆ ve teˇ moˍ k'o, hk'awꞈ nawˉ chehˇ ve k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te ve le. Oˇ ve awˬ lawn chi k'oˆ a nyi. Ngaˬ hui oˇ hk'e, ngaˬ hui shaˍ ve hk'e awˬ baˬ maˇ ca maˍ-e htaˇ k'o, hk'a geh awˬ teˇ poˍ poˍ hk'e ce leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ma. Ha lehˬ bon hkawˇ maˇ maˍ-e htaˇ leh teˇ geh chehˇ htaˇ k'o, caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve le. Ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ k'ai tuˬ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, hk'aˆ hk'aw awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, chi hk'e te ve naˉ le. Nawˬ hui chi hk'e te caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve bon lawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ, nawˬ hui kaꞈ tawˆ-e leh maˍ ve k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e te leh tawˆ-e ve le nawˬ hui? Hk'e te leh, oˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laiˉ nyi gaˬ leh Teˇ shawˉ htaˇ gaˬ leh G'uiˬsha suh kaꞈ, oˇ ve ngaˬ nyi paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh, Awˬ ha hpu ngaˬ beuˆ laˇ hk'e te laˇ ve naˉ ne. Yawˇ k'oˆ ve, Awˬ ha hpawˇ k'o kaꞈ, awˬ viˉ awˬ nyi naˍ hkawˉ g'uiˬ ha lehˬ bon hkawˇ ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a mawˬ ceˇ k'oˆ ma. Zuhꞈ maˆ hpawˇ le. Hk'e te leh zuhꞈ maˆ hpawˇ g'a mawˬ ve awˬ, chaw oˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve awˬ, yawˇ geh ca guiˇ la ceˇ k'oˆ ve chaw oˇ teˇ g'aˇ. Hk'e te leh awˬ, uˉ hpaˇ suh yawˇ maˇ shehˇ sha, yawˇ k'aꞈ shehˇ haˍ hkui k'awꞈ na ve k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ maˇ te laˬ le k'oˆ piˇ ve k'o, hk'e te leh uˉ hpaˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ laˇ ve awˬ, Oˇ, ngaˬ maˇ laˬ leh awˬ, maˇ g'uiˬ hk'e maˇ k'ai law k'o, G'uiˬsha haꞈ maˇ suhˍ sheˍ ve chaw suh, co ha suh hk'e te shu k'ai chehˇ ve mvuhˇ naˆ hoꞈ aꞈ loꞈ-e chehˇ ve, suh htaꞈ pa taw G'uiˬsha kanˉ te ve suh, k'ai gaˇ k'aꞈ g'a k'ai, maˇ k'ai gaˇ k'aꞈ g'a k'ai ve yoˬ hk'e k'oˆ laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ teˇ shawˉ gaˬ leh ngaˬ naˉ paˍ suh ngaˬ k'awꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh awˬ, ngaˬ k'aoˍ maˍ laˇ leh ngaˬ kaꞈ oˇ chaw yaˇ ve co ha suh, suh k'o laˬ haˉ laiˬ mvuhˇ naˆ hoꞈ haꞈ loꞈ-e ve law oˇ ve htaꞈ dawˇ mawˬ k'oˆ ma. Oˇ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw nawˬ ve nyi ma kaꞈ beuˆ laˇ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ ve nyi ma kaꞈ beuˆ laˇ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ma hk'aw kaꞈ nyiˇ maˬ cawˬ ve mehˍ. Teˇ maˬ law k'o, awˬ yaˇ oˇ ve awˬ hk'aw paw shu kanˉ te yaˇ k'oˆ ma. Maˇ awˬ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ paw hk'aˇ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hk'aˇ heh awˬ tiˉ chehˇ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ, ngaˬ nyi ma hk'aw k'o, a-oˬ, chaw maˇ shehˇ hehˉ, heh hkuˇ haˉ hehˉ oˇ hk'e dawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha oˇ hk'awꞈ laˇ ve htaꞈ chaw yaˇ co ha suh suh k'o mvuhˇ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw loꞈ-e chehˇ ve k'oˆ ve, uˉ hpaˇ k'oˆ ve dawˇ nyi k'o, a-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ k'ai leh awˬ, chaw hk'e ma maˇ shehˇ a laˇ kaꞈ G'uiˬsha gu a laˇ ve teˇ g'aˇ shehˇ a laˇ kaꞈ, teˇ g'aˇ haꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn maˍ piˇ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a k'o kaꞈ, daꞈ jaˇ-oˬ dawˇ leh awˬ, chaw maˇ shehˇ hehˉ dawˇ ve oˇ ve k'aꞈ baˬ leh, G'uiˬsha gu a laˇ ve htaꞈ ceh dawˇ nyi leh hk'e te k'ai ve, yuˬ ve awˬ hk'aw k'ai ve. Nawˬ dawˇ ve awˬ teˇ naꞈ htaˇ k'o, nawˬ hui awˬ yanˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'aˇ chi hk'aˇ kanˉ kiˬ ve awˬ yanˇ le. Hk'aw haˉ leh kanˉ te chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw chaw maˇ chehˇ la-e. Hk'e k'o, maˇ k'ai caweh chi teˇ yanˇ hk'e dawˇ kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hk'aw k'o haˆ k'ai loˬ, haˆ k'ai loˬ k'oˆ laˇ ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ ve awˬ nyi paˍ oˇ teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha chi hk'e te hpeuꞈ maˍ laˇ k'o naˉ le, haˍ ve hk'aˬ ma naˬ ve g'a hpfuhˇ kaꞈ nawˬ hui awˬ hk'aw ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ te chehˇ, nawˬ kaꞈ haˆ ga leh haˆ g'a maˍ piˇ hk'e k'oˆ laˇ ve pa taw, nyi ma hk'aw k'o, yaꞈ piˇ teˇ g'aˇ cawˬ teˇ g'aˇ k'ai yuˬ dawˇ ve naˉ le. Kanˉ kaꞈ kiˬ jaˇ ve awˬ yanˇ oˇ ve hk'aw nawˬ g'a le. Hk'e te leh awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw paw kanˉ kiˬ jaˇ leh ngaˬ nyi paˍ kaꞈ yawˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ k'ai g'a, yawˇ kanˉ kiˬ leh. Hk'e te leh ngaˬ awˬ shawˉ teˇ g'aˇ shehˇ k'awꞈ k'ai ne ve, yawˇ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw suh yawˇ kaꞈ dawˇ lo-a ve law k'oˆ ma. Ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ nyi ma hpfuhˇ chehˇ ve awˬ yanˇ caweh ve lo teˇ g'aˇ kaꞈ. Hk'e te yawˇ aˉ hk'aw ca guˇ ve, ngaˬ awˬ lawn oˇ hk'e ve htaꞈ k'oˆ-a te maˇ g'a k'oˆ taˇ sheˍ, yawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ve k'ai cawˬ hehˉ, ha lehˬ bon hkawˇ ca k'ai cawˬ nehˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ve. Awˬ, nawˬ maˇ k'oˆ piˇ kaꞈ nawˬ kaꞈ oˇ ve ca jeˬ tuˬ te naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chi yawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh, ha k'ai loˬ k'oˆ piˇ hk'e le yawˇ awˬ lawn k'oˆ tawˆ la ve, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ cawˬ hehˉ k'oˆ laˇ leh awˬ leh meuˇ gaˬ leh dawˇ cheˆ leh, dawˇ cheˆ leh k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh hk'aˆ hk'aw k'o teˇ moˍ k'awꞈ maˍ tcuh ve, hk'aˆ hk'aw k'o teˇ moˍ chehˇ tcuh ve naˉ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi a yeˇ uiˍ a le hk'e k'o, ngaˬ hui ve awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ nyi teˇ htaˇ nawˬ nyi sheˍ. Yawˇ hui hk'aˆ hk'aw maˍ paˍ sheˆ paˍ chi ma cawˬ k'o, teˇ geh deuˆ a shaˉ te leh hk'aˆ hk'aw bon lawˬ leh te chehˇ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Teˇ moˍ k'o, G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ ve hk'e ka kaˇ ve teˇ htaˇ laꞈ haˉ tiˉ yawˇ na yuˬ leh tawˆ k'ai ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ, chehˇ ve teˇ moˍ k'o hk'aˆ hk'aw maˍ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ leh yawˇ chi hk'e te pehˬ daꞈ leh, kanˉ te ve htaꞈ g'a mawˬ. Chi ve awˬ laꞈ g'awˇ hpu tawˆ ve tehꞈ k'oˆ ve hk'e ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te kaꞈ chi kanˉ chi teˇ maˬ te tuˬ ve chi kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi taˇ leuˇ piˇ. Maˇ heˆ leh ha lehˬ bon hkawˇ teˇ g'awˬ hpfuhˆ maˍ leh hk'aˆ hk'aw yawˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o maˇ shaˉ leh hk'e te baˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha chi awˬ cawˬ hpoˆ hpawˇ kaꞈ awˬ bon g'a tuˬ ve htaꞈ te leh, kanˉ pehˬ daꞈ leh te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha awˬ hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ nawˬ hui yonˍ ve hk'aw k'ai ve kanˉ kiˬ g'a k'ai ve tehꞈ k'oˆ leh, k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la le. K'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, a k'awˉ htaˇ teˇ hk'aˇ haꞈ loꞈ-e ve, hk'e te leh, bon lawˬ-a leh oˇ teˇ hk'aˇ loꞈ-e ve suh, yawˇ neˇ yaꞈ law k'oˆ ma. Neˇ yaꞈ leh yawˇ zuhꞈ kaꞈ maˇ meh ceˇ, caˇ kaꞈ maˇ meh daꞈ leh, hk'e te leh yawˇ awˬ to kaꞈ cawˉ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh mvuhˇ k'aw kaꞈ jawˬ ve k'oˆ ma. Neˇ yaꞈ laˇ ve k'o, hk'e te leh G'uiˬsha awˬ lawn suh hk'e maˍ piˇ-a leh, neˇ haꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ suh Yeˍsuˆ ceh tiˉ cawˬ ve k'oˆ leh laiˉ ceuˬ ngaˬ hui shaˍ ve hk'e hk'a peu-eˬ maˍ piˇ ve naˉ. Hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ, oˇ kaꞈ kaꞈ nyiˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la ve hk'a oˇ ve awˬ hk'aw, hk'e te leh yuˬ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ g'aˇ k'awꞈ k'ai piˇ daꞈ-e htaˇ suh, yawˇ caˇ kaꞈ caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ leh yawˇ kaꞈ awˬ shu shu leh mvuhˇ k'aw kaꞈ k'awꞈ hteˇ la ve k'o, Oˇ teˇ hkui yawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ nawˬ hui maˍ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ Yeˍsuˆ a yawˬ a yoˬ k'oˆ leh nawˬ hui chi awˬ teˇ pawˆ liˇ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve laˇ. Iˉ kaˆ tuˬ piˇ a ve, mvuhˇ hpeuꞈ oˇ ma iˉ kaˆ tuˬ kaꞈ. Mvuhˇ hpeuꞈ. Oˇ, aˉ kaˆ naˉ ve k'o, maˇ cawˬ naˉ. Hk'e te leh yawˇ hui k'oˆ ve, yawˇ hui neˇ haiˬ kanˇ paˆ kaꞈ ponˬ gaˇ tehꞈ na G'uiˬsha suh ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve law. Ngaˬ hui suh ponˬ law k'o kaꞈ, yawˇ htaꞈ yuˬ maˇ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ maˇ gaˬ law k'oˆ leh, aˉ kaˆ tuˬ tuˬ ve tawˍ taˍ tuˬ suh, teˇ suhˉ maˇ cawˬ nehˬ k'oˆ ve naˉ neˬ yawˇ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui maˇ cawˬ k'oˆ piˇ naˉ hpehꞈ kaꞈ g'a ve k'oˆ piˇ nawˬ hui nyi ma awˬ hk'aw yoˬ k'o. Oˇ teˇ g'aˇ cawˬ taˇ hkuiˇ hpehꞈ leh tuˬ kuiˬ g'a maˇ cawˬ. Hk'e te leh aˉ kaˆ hpehꞈ piˇ ve le. Yawˇ g'a hpehꞈ piˇ leh tuˬ ve awˬ heˆ te piˇ ve naˉ le. Oˇ hk'e te piˇ leh yawˇ kaꞈ te piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yonˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh nawˬ hui chaw hpawˇ htaiˇ miˬ maˇ miˬ hehˉ paˍ miˬ k'o shaˍ laꞈ lonˉ ma iˉ kaˆ tuˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ hui iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve le. Suh liꞈ hpu awˬ hk'aw nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˉ kaˆ suh awˬ ha pawˆ tuˬ kaꞈ meuˇ yuˬ ve maˇ cawˬ law k'o, awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve hk'e, yawˇ hui yuˬ ve oˇ ve nyi ma haꞈ g'a mawˬ htaˇ suh aˉ kaˆ tuˬ piˇ ve ma. Ngaˬ g'a kaˇ ve hk'e, Yeˍsuˆ k'oˆ a ve hk'e, yuˬ ve shaw haꞈ aˉ kaˆ tuˬ piˇ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ maˇ suhˍ kaꞈ ngaˬ suhˍ ve hk'e coˇ caˇ leh ngaˬ puiˉ a ve hk'e hk'a peu-eˬ te a ve naˉ Yeˍsuˆ piˇ laˇ ve hk'e. Haˍleˍluˇyaˍ. Chi awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui maˇ oˬ ve awˬ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi liꞈ hpu awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, liꞈ hpu hk'aˬ hk'e k'oˆ a laˇ k'o hk'aˬ hk'e g'aꞈ te ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ miˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ nyi sheˍ le, yawˇ hui shaˍ laꞈ lonˉ maˇ heˆ k'o iˉ kaˆ tuˬ maˇ hpehꞈ, maˇ k'oˆ a taˍ. Liꞈ hpu hk'aw maˍ piˇ leh yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ piˇ tehꞈ k'oˆ ve hk'e, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na leh yonˍ ve chaw aꞈ kaˆ tuˬ piˇ pa taw, teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ la le, luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpfuhˇ le. Maˇ g'a hpfuhˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ daꞈ la ve. Yeuˇ hkanˍ leh nawˬ bon lawˬ piˇ kaꞈ na la, oˇ hk'e te pa taw chi hk'e hpehꞈ la, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ yeˇ leh kanˉ te chehˇ ve. Haˍleˍluˇyaˍ. Chi yoˬ G'uiˬsha awˬ ha hpu yawˇ g'a beuˆ piˇ leh k'ai tcuh pa taw, awˉ lawˉ teˇ hk'aˇ kaꞈ nyiˇ g'aˇ iˉ kaˆ g'a tuˬ piˇ-a ve, taˇ hkuiˇ tuˬ piˇ ve le. Iˉ kaˆ maˇ cawˬ pa taw hpehꞈ piˇ-a ve k'o naˉ le. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ hpehꞈ ve chi awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ hpehꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui te hpehꞈ-aˬ. Tawˇ pa haˉ te law k'o, chaw teˇ g'aˇ naˬ leh suh la paˇ neˇ-oˬ law k'o, nawˬ iˉ kaˆ ca tuˬ ve law k'o, laˇ teˇ g'aˇ suh la ve. Chi pa taw oˇ hk'e ve chaw k'o iˉ kaˆ hpehꞈ kaꞈ te hpehꞈ-aˬ. Chi ve chi awˬ heˆ teˇ maˬ ceh hpehꞈ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hkawˇ chi g'a kaˇ k'o hk'e maˇ na yaꞈ tcuh gaˇ. Iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ k'oˆ, hpehꞈ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te ve chi awˬ heˆ teˇ maˬ Yeˍsuˆ suh leh teꞈ tu la ve awˬ heˆ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw ngaˬ hui te hpehꞈ-aˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, leuˉ leh daꞈ ve teˇ maˬ tuˉ k'o, iˉ kaˆ cawˬ law k'o tuˬ piˇ leh daꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve maˇ hpehꞈ g'a ve awˬ ceuˬ law k'o, iˉ kaˆ hpehꞈ ve kaꞈ te hpehꞈ-aˬ tehꞈ k'oˆ ve naˉ. K'awꞈ caˉ leh hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ k'ai le, nawˬ hui teˇ pawˆ Awˬ ha hpu nawˬ hui htaꞈ tawˇ yaw laˇ leh k'ai tuˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ awˬ vuiˬ piˇ laˇ ve hk'e te k'ai ve awˬ hk'aw k'ai k'awꞈ cawˬ le. Hk'e te leh, oˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ tawˆ k'ai naˉ yawˇ hui aˉ kaˆ hpehꞈ piˇ-a leh, hk'e te leh, nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ loꞈ-e ve, oˇ loꞈ-e leh, ca guiˇ toˇ leh, shaw mawˇ yawˇ neˇ yaꞈ ve k'oˆ leh yawˇ uˉ peꞈ naˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Awˉ lawˉ teˇ g'aˇ kaꞈ neˇ yaꞈ ve le, teˇ g'aˇ neˇ yaꞈ ve, neˇ yaꞈ te leh uˉ peꞈ naˬ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ suhˉ naˉ awˉ lawˉ teˇ g'aˇ le. Oˇ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ suhˍ shu hpehˇ laˇ ve hehˉ k'o ngaˬ hui lawˇ kiˍ htaˇ k'o hpehˇ ve shaˆ hpehˇ ve k'oˆ hk'e cawˬ leh le. Oˇ hk'e te naˬ ve k'oˆ ve hk'e te leh, yawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ lawn hk'e maˍ piˇ leh, yawˇ k'oˆ ve, bon lawˬ-aˆ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha leh nawˬ maˍ shehˇ ve hk'e awˬ tehˬ awˬ na ve law k'o, na-e la law k'o yawˇ kaꞈ yuˬ-a k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh, yawˇ kaꞈ bon lawˬ-aˆ piˇ ve, bon lawˬ-aˆ piˇ leh, mvuhˇ shawˉ gaˬ leh ngaˬ hui kaꞈ k'awꞈ ca ne naˉ, G'uiˬsha k'oˆ-a ve hk'e, yawˇ geh lawˬ k'o g'a k'oˆ-a ve hk'e ngaˬ hui kaꞈ ca ne ve naˉ na-e naˍ dawˇ leh, k'ai na-e ve suhˍ, oˇ teˇ haˉ suhˍ peuˬ laˬ htaˇ k'o zuhꞈ muiˉ maˇ k'a k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve, oˇ teˇ haˉ suhˍ zuhꞈ meh jaˇ ceˇ hk'e te leh na la k'oˆ ve, hk'e te, hk'e te leh, nawˬ hui awˬ liˇ suhˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, awˬ liˇ hk'a biˇ te-a k'oˆ ve naˉ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ yawˇ kaꞈ awˬ liˇ hk'a biˇ te-a, yawˇ kaꞈ maˇ suh gaˇ sheˍ k'oˆ naˉ ne, suh yuˬ k'o poˬ hehˉ yawˇ naˬ ve kaꞈ hk'e la-oˬ k'oˆ leh, hk'e te leh ngaˬ hui kaꞈ oˇ teˇ hk'aˆ teˇ k'o aˉ kaˆ uiˍ ve kaꞈ cawˬ leh, awˬ paˍ mvuhˇ ma haꞈ suh leh oˇ aˉ kaˆ uiˍ kuiˬ aˉ kaˆ tuˬ piˇ ve ma. Oˇ, Haˍleˍluˇyaˍ. Chi teˇ pawˆ lehˬ, oˇ Awˬ ha hpu beuˆ laˇ leh maˇ k'ai hk'e k'o, maˇ g'a-oˬ le chaw g'a kaꞈ. G'uiˬsha bon, G'uiˬsha nawˬ hui geh chehˇ leh, kanˉ te laˇ chehˇ ve a tuˬ awˬ heˆ kaꞈ hk'a biˇ tawˆ laˇ chehˇ ve, a tuˬ awˬ heˆ chi teˇ maˬ k'oˆ laˇ chehˇ ve tcuhˉ kuiˬ chi a, nawˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ piˇ hto piˇ chehˇ ve chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha te g'a tehꞈ k'oˆ leh htawꞈ hkanˍ laˇ chehˇ ve shaˉ hkiˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi hk'e ve g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ yonˍ ve kaꞈ nyi ma hk'aˬ hk'e paˇ le. Ngaˬ yonˍ ve kaꞈ ha lehˬ jaˇ naˉ yoˬ. Suh teˇ pawˆ leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve law dawˇ k'o, awˬ g'uˇ suhˍ kaꞈ k'awꞈ k'ai gaˇ ve oˇ teˇ pawˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ, aˉ hk'aw miˇ yaˇ kaꞈ nyi ma maˇ haˍ oˇ maˇ hk'e taw, ha lehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hk'aw. G'uiˬsha bon yoˬ ve teˇ hpaˍ le, G'uiˬsha bon yoˬ. K'awꞈ caˉ leh k'ai ve awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai lo teˇ pawˆ hk'aˬ nyiˇ hk'aˆ gaˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve awˬ shehˆ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'awꞈ loꞈ e ve, shehˆ hk'aˆ teˇ hk'aˆ oˇ ve kaꞈ hk'e yoˬ. Oˇ suh nyiˇ hk'aˆ pehˬ daꞈ ve oˇ ma teˇ hk'aˆ suh tawꞈ e cawˬ ve k'oˆ leh shu yawˇ shawˍ baˬ ve, yawˇ k'o yawˇ a piˇ naˉ awˬ ngaˇ yehˬ hk'e shawˍ maˇ daꞈ ve k'oˆ leh, aˉ kaˆ haꞈ pehˬ daꞈ ve oˇ ma, aˉ kaˆ hkanˍ ve hk'e te chehˇ piˇ ve. Hk'e te leh, oˇ awˬ hk'aw dawˇ nyi ve awˬ hk'aˆ oˇ ve awˬ hk'aw htaˇ awˬ peuˬ la htaˇ k'o, shu maˇ shawˍ baˬ ve oˇ ve suh, chaw daꞈ teˇ g'aꞈ suh maˍ piˇ kaꞈ maˇ yuˬ oˇ ma. Hk'e te oˇ teˇ pawˆ suh a oˇ shawˍ maˇ daꞈ kaꞈ G'uiˬsha maˇ shawˍ baˬ dawˇ oˇ ma chaw yaˇ shawˍ baˬ kaꞈ. Hk'e te leh oˇ shu shawˍ baˬ ve tawꞈ e cawˬ ve hk'aˆ awˬ loꞈ e ve, oˇ loꞈ e leh awˬ maˍ piˇ leh, oˇ ve kaꞈ yawˇ kaꞈ yuˬ laˇ oˇ ma teˇ g'aˇ. Oˇ haˉ ve yoˬ. A kawˆ naˉ. Ngaˬ chi hk'e te na tcuhˉ kuiˬ chaw laꞈ g'awˇ hui yawˇ hui nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve a. Na chehˇ ve leh awˬ viˉ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui geh g'a k'o, kawˆ tuˬ maˇ cawˬ hk'e neˇ kaꞈ yawˇ g'aꞈ k'oˍ jaw pa taw kawˆ tuˬ maˇ heˆ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ shu shawˍ baˬ ve tawꞈ cawˬ ve k'oˆ lo hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ k'ai leh maˍ piˇ, maˍ piˇ leh teˇ g'aˇ yuˬ laˇ ve. Teˇ g'aˇ yuˬ laˇ ve. Hk'aˬ hk'e te piˇ le iˉ kaˆ tuˬ piˇ laˇ. Yawˇ k'aꞈ oˇ kaꞈ aˉ kaˆ uiˍ ve cawˬ leh aˉ kaˆ oˇ yawˇ hui hk'aˆ nyiˇ hk'aˆ k'ai ve aˉ kaˆ oˇ ve tuˬ piˇ naˉ. Hk'e te leh hk'aˆ suh awˬ hk'aw kaꞈ mvuhˇ shawˉ gaˬ leh awˬ hk'aˆ oˇ ve k'awꞈ nyi peu htaˇ suh hk'aˬ hpawˇ k'ai cawˇ shawˍ naˍ dawˇ ve suh, mvuhˇ shawˉ hpawˇ gaˬ leh oˇ lo hk'aˆ jaˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai gaˇ dawˇ leh hk'aˆ jaˇ hpawˇ k'awꞈ k'ai oˇ ma. Oˇ hk'aˆ jaˇ k'awꞈ k'ai ve suh, oˇ kaꞈ G'uiˬsha gu awˬ ve law. Oˇ a pi ma teˇ g'aˇ haꞈ G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ ve, G'uiˬsha awˬ lawn maˍ piˇ maˍ piˇ leh, yawˇ suh mawˉ ma law k'oˆ ma. Neˇ te hpawˇ ve hk'e te, ngaˬ hui maˍ piˇ piˇ leh meuˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ ngaˬ hui maˇ laˬ shiˍ htaˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ mawˬ piˇ law. Zuhꞈ maˆ mawˬ ve ceˇ yawˇ k'oˆ ve. Yawˇ k'oˆ ve, aˬ meuˇ aˉ htaˇ kaꞈ yawˇ mawˬ puˍ yaˇ k'oˆ laˇ nawˬ hui suh hk'e laˬ tuˬ ve. Yawˇ k'oˆ ve, awˬ ha hpawˇ k'o, oˇ ve taˇ haˉ k'awˉ laˬ maˇ jaˇ ceˇ ma. Taˇ haˉ k'awˉ laˬ leh oˇ ve cawˬ naˆ e luˇ laˬ ve k'oˆ laˇ ceˇ k'oˆ ve. Cawˬ naˆ e luˇ laˬ ve mehˍ k'oˆ leh taˇ haˉ k'awˉ laˬ leh hk'e te leh, cawˬ naˆ e luˇ laˬ leh yawˇ aˉ hk'aw maˍ la ve ceˇ k'oˆ ve. Yawˇ aˉ hk'aw maˍ la ve suh, peuˬ laˬ htaˇ ve awˬ piˍ suh awˬ liˇ suh hk'a peu-eˬ baˬ mehˍ. Awˬ liˇ awˬ suhˉ k'awꞈ la ve mehˍ k'oˆ leh suh hk'e maˍ laˇ ceˇ k'oˆ ve jawˇmawˇ suh. Hk'e te leh yawˇ k'oˆ ve, nawˬ hui law suh hk'e maˍ la ve k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ ha hpawˇ k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve suh, cawˬ naˆ e luˇ hk'e ve law k'oˆ ve. Yawˇ hk'e maˍ piˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yoˬ naˉ, oˇ hk'e shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve le. Haˍleˍluˇyaˍ. Hk'e te leh a pi k'oˆ ve, mawˇ hpiˇ ma oˇ ve hk'aˬ hk'e te leh leh meuˇ. Hk'e te leh yawˇ awˬ ha hpawˇ dawˇ ve awˬ a oˇ suh ngaˬ hui maˇ te jaw sheˍ, peuˬ laˬ htaˇ te laˬ ve mvuhˇ ve suh haꞈ naˬ shaˍ. Shu hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ liˇ awˬ piˍ haꞈ baˬ yoˬ htehꞈ, awˬ liˇ awˬ suhˉ haꞈ haꞈ vaˬ hk'e dawˇ ceˇ k'o awˬ ha hpawˇ. Hk'e te awˬ teꞈ pawˆ kaꞈ suh hk'e k'awꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Yawˇ te jaw hk'e yawˇ te shaˍ shu leh hk'a peu-eˬ te peuˬ htehꞈ te k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Maˇ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ le. G'uiˬsha bon yoˬ, G'uiˬsha bon yoˬ. A tcuhˉ naˍ laˇ gaˇ ve nawˬ hk'aˆ hk'aw loꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ ha hpu hk'a dehꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ bon lawˬ ve le. Teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ bon lawˬ ve. Hk'e teˇ nyi leh hk'aˬ hk'e te cawˇ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ yaw piˇ ve naˉ. Hk'e k'o G'uiˬsha yawˇ awˬ ha hpu nyi ma hk'aw chehˇ leh beuˆ laˇ ve hk'e le sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh nawˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te ve le. Haˍleˍluˇyaˍ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi mehˍ le ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te ve chaw ngaˬ hui nyi ma a loˍ te maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve. G'uiˬsha chaw ngaˬ hui nyi ma hk'aw chehˇ leh maˇ k'oˆ, zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ ha hk'aw cuˇ leh ngaˬ hui a maˍ laˇ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ laꞈ g'awˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e te pa taw leh, G'uiˬsha teˇ piˍ tuˬ teˇ piˍ sheh yuˬ ve pa taw, dawˇ a ve aꞈ kehˉ kaꞈ G'uiˬsha sheh yuˬ piˇ leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ maˇ chehˇ tawˆ la ve g'a mawˬ hk'e awˬ viˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw kaꞈ, daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve hk'e awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'o, teˇ ceuˬ le hpehꞈ la ve kaꞈ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve le. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve k'awꞈ caˉ leh hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la le awˬ viˉ paˍ. Hk'e te leh awˬ suh shehˆ hk'aˆ teˇ hk'aˆ ve suh, ngaˬ hui suh hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'aˆ haꞈ k'awꞈ k'ai te htaˇ gaˬ htaˇ laˇ shaꞈ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la ma oˇ hk'aˆ hk'aw hpawˇ shehˉ ve teˇ g'uiˬ. Oˇ hk'aˆ hk'aw hpawˇ kaꞈ oˇ maˍ yaˇ jaˇ ve peuˬ laˬ htaˇ maˍ maˇ g'a g'a ve mawˉ te paˍ kaꞈ k'awꞈ yuˬ meh k'awꞈ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, a lo ha lehˬ jaˇ hk'e te laˇ leh, hk'awꞈ nawˉ a te mawˬ chehˇ ve le. K'awꞈ nawˬ tawˆ k'ai oˇ chaw gaˬ ve tcuh shaꞈ te laˇ ve chaw, nawˬ hk'aˆ hk'aw shu aꞈ kehˉ maˍ haˍ jaˇ ve, oˇ ve hpaˇ kaꞈ bon yaˇ te law mehˍ k'oˆ leh hk'aˬ nyiˇ g'aˇ leh oˇ teˇ yaˇ te law. Nyiˇ g'aˇ, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ la k'oˆ laˇ ve le. Nyiˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ la k'oˆ ve. Chi yoˬ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te pa taw G'uiˬsha ha hpu shiˍ k'ai sheh k'ai ve hk'aˇ suh ngaˬ hui tuˬ law k'o, teˇ ceuˬ le awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la tuˬ daꞈ la tuˬ chi G'uiˬsha yawˇ te ve. Oˇ teˇ nyi leh nawˬ hui leh maˇ na yuˬ leh maˇ ca mehˍ k'o maˇ shehˍ hk'aˆ hk'aw g'a awˬ shiˍ awˬ nu maˇ nawꞈ la. Hk'e k'o oˇ baˬ hpawˇ g'a nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ awˇ g'aˇ bon yaˇ maˇ hpehꞈ la-oˬ le. Chi G'uiˬsha sheh k'ai pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. K'ai k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ caˉ leh, teˇ pawˆ g'aˇ k'awꞈ g'a caˇ naˉ hk'e maˇ heˆ k'o, teˇ pawˆ le le hk'e k'o k'oꞈ e naˬ kaꞈ maˇ suhˍ. Hk'e te awˬ g'aˇ k'awꞈ g'a caˇ leh awˬ teˇ pawˆ awˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'awꞈ loꞈ e ve, teˇ pawˆ oˇ k'awꞈ loꞈ e ve, awˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ haꞈ k'awꞈ gaˬ leh kaꞈ hk'e yoˬ. Maˍ piˇ ve yawˇ hui kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ maˍ tiˉ k'o maˍ piˇ jaw ve. Oˇ teˇ pawˆ gaˬ leh a pi k'u kaꞈ teˇ a k'awꞈ naˍ laˇ k'oˆ ma, mehˆ suhˍ na ve ceˇ yoˬ. Mehˆ suhˍ na leh yawˇ kaꞈ bon maˍ piˇ ve, ngaˬ awˬ shawˉ kaꞈ maˍ piˇ, ngaˬ kaꞈ maˍ piˇ hk'e te leh, yawˇ mehˆ suhˍ na jaˇ k'oˆ leh bon lawˬ piˇ ve. Bon lawˬ piˇ aˉ leh, mvuhˇ shawˉ htaˇ lawˬ piˇ aˉ leh, mvuhˇ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ k'awꞈ k'ai guˇ ve suhˍ, hkehˇ la-oˬ na la-oˬ k'oˆ laˇ k'oˆ ve, mehˆ kaꞈ tcuhˉ tcuhˉ k'awꞈ hpaw g'a. Hk'e te leh hk'aˆ oˇ ve awˬ hk'aw kaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ ve, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ la ma. Nyiˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ la ve, nyiˇ g'aˇ k'awꞈ yuˬ la teˇ pawˆ. A kaˆ tuˬ piˇ ve yawˇ hui. Nawˬ hui kaˆ tuˬ piˇ teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ hui tiˉ tuˬ piˇ laˇ maˇ heˆ leh, yawˇ hui kaꞈ tuˬ tcuh laˇ. Yawˇ hui shehˇ awˬ pawˍ maˇ cawˬ sheˍ leh ngaˬ hui tuˬ piˇ ve. Yawˇ hui shehˇ awˬ maˇ cawˬ pa taw nawˬ hui awˉ lawˉ tuˬ piˇ sheˍ ve le. Hk'awꞈ nawˉ k'o yawˇ hui hk'aˇ yawˇ kaꞈ k'awꞈ te jawˬ tcuh k'ai ve le. Hk'e te leh chi teˇ pawˆ maˍ, chi teˇ pawˆ tawˆ ve awˬ hk'aw g'a ve chaw hk'a peuˬ hk'aˬ nyiˇ g'aˇ hk'e cawˬ le. Hk'e te leh oˇ teˇ pawˆ k'awꞈ k'ai ve ngaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ kaꞈ k'awꞈ loꞈ e shawˍ. Ngaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ haꞈ k'awꞈ loꞈ e te htaˇ suhˍ, G'uiˬsha gu awˬ lawn suh awˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ haꞈ htaˇ kaꞈ, oˇ teˇ hk'aˆ awˬ ve kaꞈ ca guˇ la shehˇ a law ma. Yawˇ hkawehˇ kaꞈ gu taiˍ awˬ lawn k'oˆ ve, aˉ suh htaˇ kaꞈ g'a kaˇ joˬ leh suh teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui kaꞈ yuˬ tuˬ yoˬ mehˍ k'oˆ leh, jiˬ daꞈ taiˍ awˬ k'oˆ leh, shehˆ g'aˇ hk'e yawˇ hkawehˇ kaꞈ jiˬ daꞈ taiˍ awˬ lawn k'oˆ ve, G'uiˬsha saꞈ yuˬ tuˬ. Oˇ ngaˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ ve. Hk'e chi teˇ pawˆ k'oˆ laˬ ve a nyi law k'o, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ pa taw awˉ lawˉ htaˇ dawˇ ve k'o, heh hk'awꞈ haˉ peuˬ leh maˇ g'a la ve a hkiˉ a. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ G'uiˬsha awˬ hpu sheh yuˬ laˇ pa taw leh, dawˇ ve aꞈ kehˉ kaꞈ g'a maˇ jaˇ naˉ le. Co ha G'uiˬsha mvuhˇ miˬ shiˍ k'ai g'a chi laiˉ g'aˇ k'awꞈ cawˬ naˉ, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Haˍleˍluˇyaˇ. Hk'e te leh hk'e k'awꞈ hpehꞈ le. Taˍ tawˆ e htaˇ k'o, teˇ g'aˇ g'a awˬ hehˉ hk'e dawˇ ve naˉ, teˇ g'aˇ g'a kaꞈ maˇ shu dawˇ ve naˉ, suh teˇ pawˆ tawˆ k'ai ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ leh teˇ ceuˬ ve awˬ hk'aw ga laˇ leh, k'awˇ g'aˇ hk'e ngaˬ hui k'ai ve awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve naˉ. Hk'e k'o aˉ hk'aw hpawˇ kaꞈ k'awꞈ yuˬ maˇ jaˇ sheˍ law k'o yaꞈ. Haˍleˍluˇyaˇ, haˍleˍluˇyaˇ. Ngaˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'e k'o awˬ viˉ teˇ hpaˍ nawˬ g'a na laˇ gaˇ, hk'e k'o nyi paˍ nawˬ kaꞈ na laˇ gaˇ ve chi a, laiˉ g'aˇ k'o dawˇ chehˇ a tuˬ yoˬ. Nawˬ hui k'ai ve chi a shu ga laˇ ve le, hpu a shu piˇ laˇ ve le, maˇ le yaꞈ k'aw k'ai htaˇ hk'aˬ hk'e te k'ai ve le, a ciˉ k'oˆ piˇ a nyi yoˬ. Shu ga laˇ ve kaꞈ maˇ dawˇ law ma, ngaˬ hui k'o ga laˇ paˍ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui ha lehˬ bon hkawˇ tawˆ e k'oˆ kaꞈ teˇ hkeh teˇ hkeh tawˆ e leh maˍ e maˇ heˆ. Ngaˬ hui mui a ve suhˍ mui jaˇ awˬ naˉ mui caˇ ve a. Hk'e k'o mui teˇ pawˆ nyi ma puˇ ve awˬ hk'aw k'ai te ve naˉ ne. A shu yawˇ hk'aw mui caˇ leh a shu yawˇ hu g'a ve hk'e ve cawˬ k'o hk'e ve hawˇ ve hk'e ve k'ai ve naˉ. Hk'e k'o nawˬ hui teˇ hk'aˆ teˇ hk'aˆ k'ai ve awˬ kaˍ kaꞈ vuiˇ a laˇ? Vuiˇ a. Teˇ pawˆ k'ai ve chi awˬ ngaˇ hk'aˆ ve awˬ hk'aw hk'aˬ nyiˇ nyi hk'e yehˇ ve nawˬ hui? Teˇ hk'aˆ k'ai ve k'o teˇ nyi yoˬ ma. Teˇ nyi yehˇ ve, awˬ kaˍ yaꞈ k'aw juˇ kaꞈ vuiˇ a le. Hk'e k'o nawˬ hui loꞈ caˇ g'a nawˬ hk'aˇ nawˬ mawꞈ htawꞈ g'a nawˬ hk'aˇ nawˬ shaˍ kehˬ g'a nawˬ hk'aˇ nawˬ veuˬ leh g'aꞈ k'ai leh te ve le. Ngaˬ hui hk'aw vuiˬ a ve naˉ mawꞈ htawꞈ kaꞈ hpu maˇ cawˬ k'o, oˇ ve shu yehˇ muiˬ ve hk'e ca vuiˬ ve, hk'e ca vuiˬ yehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, bon uiˍ jaˇ ve le. Ngaˬ hui ve awˬ nyi awˬ naˉ yawˇ hui kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ awˬ tehˬ na G'uiˬsha ve a miˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, ha lehˬ bon hkawˇ chi hk'aˬ ma yiˇ uiˍ ve htaꞈ cuˇ leh, shu ga laˇ tuˬ ve shu hpu piˇ laˇ tuˬ ve maˇ loˍ. Yawˇ hk'aˇ yawˇ muiˬ caˇ vaˇ caˇ leh g'a ve awˬ bon laꞈ shaˍ teˇ hpaˍ yuˬ leh awˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ taˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ leuˉ leh yawˇ awˬ to kaꞈ k'ai leh ha lehˬ bon hkawˇ ca maˍ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ ha hpu yawˇ hui htaꞈ sheh k'ai piˇ pa taw, anˇ tuˬ awˬ heˆ kaꞈ tawˆ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, co ha maˇ maˇ yaꞈ nyi G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e g'a ve chi G'uiˬsha awˬ bon tehꞈ tehꞈ yoˬ. G'uiˬsha awˬ meh awˬ hk'oˆ kanˉ te chehˇ ve le. Hk'e k'o nyi paˍ awˬ cuˇ kaꞈ ha lehˬ ve hk'aw yaꞈ nyi awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ leh kanˉ chi hk'e te chehˇ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ law k'o, awˬ viˉ awˬ nyi yawˇ hui ha lehˬ bon hkawˇ maˍ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˍ ve tsuhˇ ve cawˬ maˇ jaˇ. Jawˇmawˇ g'aꞈ teˇ hkui teˇ hkui hpawnˬ daꞈ kuiˬ maˇ k'oˆ, hk'aˆ hk'aw maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve chaw taˇ maˍ mehˍ taˇ te mehˍ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ nyiˇ chehˇ kaꞈ, chaw yaˇ ve hkawˇ na leh kehˉ, Yeˍsuˆ ve hkawˇ yawˇ hui na leh a shaꞈ teꞈ pa taw, yaꞈ nyi Laˇ miˬ awˬ hk'aw kaꞈ Hkriꞈ yaˇ maˇ maˇ cawˬ la peuˬ. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o, viˉ nyi teˇ hpaˍ awˬ hkawˇ chi g'a kaˇ law k'o kaꞈ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve kanˉ chi awˬ nawˬ ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve tehꞈ, chi ma awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve le. G'uˇ suhˍ hpawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve hkawˇ chi hk'e teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ caˉ na k'ai sheˍ. Hk'e k'o, yaˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ nyi paˍ le g'a kaˇ g'a na chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ, G'uiˬsha kanˉ te tuˬ awˬ pon, tu la tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi bon teˇ geh lawˬ laˇ tuˬ ve le. Hk'e awˬ nyi paˍ nawˬ awˬ bon te leh bon a ciˉ lawˬ piˇ. Oˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw sha hpaˍ laˬ htaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, ngaˬ hui shaw yaˇ htaꞈ jeꞈ awˬ hk'aw lo te hpanˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, peuˬ sha nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha co ha teˇ maˬ ngaˬ hui shaw yaˇ htaꞈ keu laˇ taˍ ve yoˬ. Suh htaꞈ pa taw, peuˬ sha-oˬ, yaꞈ nyi ve shaw yaˇ ve co ha neˇ haiˬ kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo shehˇ taˍ ve shaw maˇ jaˇ sheˍ. Peuˬ sha-oˬ, co ha oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ taw hk'a gaˬ suhˉ lai ve awˬ hk'aw lo nawˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ loꞈ la tuˬ, peuˬ sha suh hk'e nyi ma taˍ puiˉ tuˬ ngaˬ hui nawˬ htaꞈ yuˬ ve teˇ g'aˇ le nyi ma htaꞈ nawˬ peˬ pa laˇ-oˆ. Peuˬ sha-oˬ, suh hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui shaw yaˇ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ teꞈ shehˇ htaˇ, peuˬ sha nawˬ ve mvuhˇmiˬ leh mvuhˇ naˆ hoꞈ htaꞈ yaˇ vuiˇ caꞈ ve hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, peuˬ sha-oˬ, ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ cawˬ ve hk'e laˬ haˉ laꞈ loꞈ e tuˬ, laˬ haˉ laꞈ suhˉ jeˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le suhˍ ve htaꞈ pa taw, peuˬ sha tawˆ k'ai leh kanˉ suh hk'e te puiˉ tuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ awˬ ha hpu hk'a biˇ shehˇ leh, k'awꞈ sheh yuˬ sheh k'ai laˇ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ sheh yuˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve meh htaꞈ cuˇ ve pa-oˬ, nawˬ geh suh mehꞈ lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.